Gaax ih ndorm yie mbuo daaih taux naaiv daaih loh, daaih taux daaih naaiv jouh ndiev naaiv, naaiv ga'sie nziaaux hlo gorngv zeiz sic loh, naaiv ga'sie. Baac gan yie daaih mangc gaax oc. Laengz zingh. Yie mbenc ken mbiauz nor, ken mv maaih mbiauz niaa naaic. Ga'naaiv mbiauz mv nyanc mv baac, ga'sie. Ong aa, ken ken mbiauz. Ong. Aa yoc. Yiem kuv naaiv nyanc, nyanc nzunc seix gau, diuh gan kaav deix mingh mi'aqv, siou daaih daaih gau za'naaic ndutv mi'aqv, kuangx mv zuqc benx. Mv kuv nyanc aqv, mv kuv. Baac nyanc mv benx lorqc, nyanc biauv dorn hnangv. Jangx kuv nyanc seix gau lorqc, ga'sie diuh gan kaav deix mingh mi'aqv mv baac siou daaih nongv hniev nyei daaih gau za'naaic ndutv mi'aqv. Nyanc nzunc loh. Mangc jienv mangc gaax. Yie mbenc mbiauz nyanc jienv. Daaih. Nor torngv gaax daaih. Naaiv, Yie ken ken mbiauz, yie ken ken mbiauz. Ong aa, tengx yie. Hlo daaih, hlo daaih, hlo daaih. Ni yie ken, hlo daaih. Ni yie ken ken, yie ken ken mbiauz. Naaiv jienv oix ziux meih. Ga'deix. Ok, mangc jienv. Naaiv ei winh mbatc duqv daaih ninh hlo nyei lorqc wuov. O, gaux mi'aqv, thank you, thank you, good job. Nyei wuov nyanc jienv loh, ken jienv guv guv daaih loh. Caux jienv daaih loh ninh. O, taux taux nyei. Mangc gaax ziangh hnoi yiem hmuangx, yiem taux hitv naaiv juqv siec norm lengh ziangh hoc aqv. Baac mv gaengh buatc, mv buatc dongz. Singx lungh aanx wuov dongz hnangv. Nyanc hnangv cuotv ndie daaih hitv daaih mv buatc dongz daaih lungh 2 โมงครึ่ง 3, 2 โมงครึ่ง 3 โมง liuz daaih mv douc daaih mv buatc dongz loh. Duqv zaux hnyouv yaac mbeix mv hiuv duqv naaiv, maiv daaih maiv mbiauz yaac mbeix, mbiauz daaih mv nyanc yaac mbeix mv hiuv. Se ziangh hnoi naaiv mangc mangc mv buatc dongz daaih. Wuov duqv ninh ken jienv mbiauz. Ken jienv mbiauz. Aa, maaih naaiv, hitv dongz loh, hitv mbiauz nyanc deix aqv. Dongz deix mv baac mbiauz dorn. Ken duqv dauh faix, ken duqv dauh faix daaih jienv daaih loh. Oi, oi. Ken dauh faix daaih ninh jienv da'lengh da'lengh daaih loh. Faix gau daaih. Heuc jienv loh, gorngv faix gau naaiv ninh gorngv mbiauz dorn hnangv. Gux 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 deix wuov. Taux jienv daaih loh. Muangx loh. Muangx yaac mv buatc, zien nyanc deix mbiauz dorn hnangv, mv buatc wuov hnengv hnengv mbiauz dorn hnengv hnangv, mv buatc domh mbiauz hlo nyanc. Yie lamh nzuonx loh, mba'hnoi yaac muotv loh. Mba'hnoi ndortv aqv, yie lamh nzuonx aqv. Mba'hnoi gapv zorngv mi'aqv wuov. Mangc cuotv dangh liuz mbuo nzuonx aqv. Laengz zingh. O, ninh duqv hlo loh, mangc gaax, guqc guqc nyei mangc gaax. O, mangc gaax, kuv kuv nyei ken nyei daaih loh. Nzueic dingc aqv mangc gaax. O. Yie mangc janx ken jienv mbiauz nyei. Hnangv nor maah, hnangv mbaih. Deix, tov gauh mangc gaax. Deix kuv kuv nyei mangc gaax. O, nzueic. Dorn naaic duqv mingh dorn naaic. Come over here. O, ตัวใหญ่เลย นี่ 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 โอ้โห งามหลาย งามหลาย อู้ งามหลาย นั่น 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 อู้ Nzueic dingc aqv. มันแน่นหลายนะแถวนั้นนะ Uu, ngaam laaix, ngaam laaix, bungx guangc bun ninh dorn naaic. Jaiv guangc wuov mingh. Yaac, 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 ok. Gaax nzueic dingc loh ninh. Oi, ninh. Ngaam laaix, ngaam laaix. Yie gorngv mbiauz faix daaih, mbiauz faix daaih ni. Mbiauz faix daaih, mbiauz faix daaih. Ong aa, gengh sien mbiauz. Mbiauz faix daaih. Yie zorqv. Ong aa, gengh sien mbiauz.